Järgmine teadlane on öelnud, et aeg on suhteline. Ta on ka öelnud, et kui me pikal reisil oleme, siis me saame aega juurde ja jääme nooremaks. Ja... Sõites oma Katalooniast Pariisi poole, piiri jaamastegi ja Maksalis, ta näiti täpselt universumi tõudust. Ja ta kirjeldab seda oma raamatus keelduse päevik, pikemalt. See on universum ja see ei erikult millegi poolest sellest universumist, mida teadlasti keelda. Tänan! Sirje Keevalik. Kas ma võiksin paluda ka sinult paari sõnaga oma koostööpartneri kohta, paari sõnaumustööd, millega ta tegeleb, siis ei vaatavad sõna. Kusutan kohvikusse. Selge. Kohviku tulemused selguvad hetke pärast. Me nagu naistena me rääkisime... On vaja mikroid? Jaa. Ma palt võin rääkida. Kohe kapte mikrofon. Stereo. Seni kui minu koostööpartner Sirje sätib üles oma PowerPointi ettekannet, siis lihtsalt lühidalt minu nimi on Taavi Kerikmine. Mul oli väga hea meel ja suur au vestelda nende teemadel, mis mind on tükk aega huvitanud juba tegelikult üle 10 aasta tagasi. Ma lihtsalt koperdasin juhuslikult sellise sinust ees ja sellisele artiklile, kus siis räägiti, kuidas erinevad heliloojad on mingisuguseid helisid või helistikke tajunud mingisuguste värvidena ja siis hakkas mind huvitama see, et kuidas need tajud, kogemused, kas nende ühendamisel on mingisugust loogikat üleüldse või on see ainult mingi subjektiivne temaatika või kus ja mis ja kas ja mis sellega teha saaks. Ja nüüd me alustuseks pakuksime teile välja ühe mängu. Me ei tea, tõesti me ei oska loota selle eksperimendi tulemus, aga me lihtsalt pakuksime teile välja 4 värvi ja 4 sagedust. Ja palun me hääletame, õigemini teie hääletage, võime kõik koos hääletada, kuigi ma ei saa tegelikult, et olla neutraalne. Ja see vist läheb ise välja kohe, eks? Et nad ülevalt lasevad. Ja siis hääletamine toimub nii, et me otsime värvile vastavalt kõige sobivamat helikõrgust. Nii et paneme palun esimese värvi, mis võiks olla näiteks punane. Jah, punane värv. Tuleb tuttavaks. Ja nüüd lasen teile 4 erinevat sagedust. Ma lasen teile kõigepealt teile need 4 kiirelt ette. Ja siis ma lasen uuesti ja nüüd siis ma palun tõsta käed inimestel, kes arvavad, et see sagedus vastab just kui sellele värvile. Aga kõigepealt lihtsalt demoks, et teate, millest on jutt. Thank you.
Aitäh, järgmine kõrv on näiteks kõrva. Kaheksale tuttav. Nüüd on see teile kõrvus, et teile juba tuttavad. Ma lasen teile mingis suvalises järjekorras ja siis kes arvab, et see on nüüd õige, siis... Või okei, okay, paneme järjest sama, siis on justkui mingi metoodik. Justkui. Kes arvab, et see sobib selle värgide peale paremini? Üks siin. Kaks. Kolm. Kolm. Neli. Hästi. Laine ja valgus on laine.
Valgus on elektromagnetlaine. Siin on näidatud, kuidas moodi elektrivektor ja magnetvektor võnguvad eri tasandites. Ja laine levib hoopis kolmandas suunas. Elektromagnetiliste lainete skaala on väga varieeruv. Ma harilikult loengul ütlen, et siin on selgesti näha, kuidas moodi kvantiteet muutub kvaliteediks. Meil on üks ja sama elektromagnetlaine, aga olenevalt laine pikkusest hakkab pihta, sealt otsast hakkavad pihta raadiolained, mis võivad mida hästi pikad lained tulevad lausa Ameerikast siia, kõik mäletavad Eesti seda Ameerika häält. Siis tulevad mikrolaine, radar ja mikrolaine ahi, edagi tuleb infrakunane, soojuskiirgus, siis tuleb väga väike piirkond, mis on nähtav kiirgus, mis on laiali veritatud. Mikke paar. Siis tuleb ultraviolett, siis tulevad röntgenikiired, mis läbi liha võtavad, läbi luu ei võta, ja lõpus tulevad gammakiired, mis tapavad. Nii, nüüd siis valgusega on seal maal, vaatame nii, kuidas moodi silmatundlikusega on. Jutt all on näidatud värvid, kuidas moodi see nähtav spekter oli, punane ühes otsas, kollane keskel, siin teises otsas. Ja all on kokkuvõtte. Inimese silmatundlikus on kõige suurem, näete, siin. Umbes seda, see värv, aga ainult siis, kui me vaatame täis valguses, kui me oleme pimedas, siis on silmatundlikus kõige suurem patisukses kohas, umbes selle värvi juures. Edasi on, teine lainetus on helilainetus, aga selleks on vaja, kui elektromagnetiline kiirgus levib igal pool, pole mitte midagi vaja, mitte mingisugust keskkonda, siis helilaineteks on vaja kas vett või õhku või mida iganes, kui lähete mingi glitserpilli sisse ja kuulake. Aga pikki laine tähendab seda, et kuidas seda pilti seal vaatate, see on üks osake, mis võngub niimoodi. Kolg surub kokku, tekitab tihendusi ja kõrendusi. Ja niimoodi liigub, kuidas ma ütlesin, sellel see punane nool näitab, kuidas moodi liigub edasi informatsioon või häiritus, aga see osake teeb ainult isugis edasi tagasi vankumisi. Nüüd kõrvatundlikust tahaks ka teada, selle kohta on ka info olemas. Nii. See skaala ei ole harjumuspärane, see on logaritmiline, mis tähendab seda, et kui ma oleks teinud samasuguse lineaarse skaala, et hakata nullist pihta ja lõpetada ära 20 000 hertsiga, siis ma arvan, et oleks pidanud minema siin kuni raadio platsini. Aga siin, kes oskab logaritmini skaalat lugeda, on kõige tundliku koht, kõrval on umbes siin 3000 juures, aga võib öelda ka 2000 ja 4000 hertsi. No peab ütlema, et neid kõrgeid toone kuulevad lapsed paremini kui vanad inimesed, nii et selle järgi võite otsustada, kas te olete juba küllalt vana või alles mitte. Ja nüüd on siis selle katse kõige tähtsam slaid. See sama spekter, valguse spekter on toodud punasest kuni siniseni koos laine pikkustega ja see joon seal keskel näitab, kus on silm kõige tundlikum. Räägime suurest valgusest, täisvalgusest. Siis all on näidatud jälle kummalisel skaalal, see on logaritmaalusel kaks skaalal, on näidatud helisagedus ja siin on need piirid, no näidatud mingisugused võimalused 200 hertsi, 800 hertsi ja 3200 hertsi. Ja siin on kõrvatundlikus kõige suurem. Miks need skaalad niimoodi on? Selle pärast, et mingi klassikaline värvimuusika tahab, et kõik, mis on alla 200 hertsi, sagedusega oles punane. Järelikult kõige madalam heli oles pidanud olema punane. Siis see vahe, miks siin peaks olema kollane, ja 800 kuni sinna maal peaks olema roheline ja kõik see viimane, kõige peenem heli, mis te kõik enamus õigesti vastavad, peaks olema sinine. Nüüd tundub, et see tulemus ei olnud väga vaimustav just. On tegelikult, ma vaatasin seda tulemust natuke veel ja siin on intriig täiesti olemas. Selles, et kui me lasime nii öelda klassikalises mõistes punast heli, siis tegelikult enamus arvas, et see on kollane. Vähedal tegelikult, eks? Selles mõttes, et ei arvanud, et see on sinine ega selles mõttes roheline, et te olite seal kõrval, eks?
ja samuti juhtus näiteks kollase ja rohelisega. Et ma lasin nii-öelda kollast heli teile ja teie arvasite, et see on roheline heli. Et selles mõttes jällegi nagu, noh, nüüd rohelise ja punasega läks küll viltu selles mõttes, et ja sinise te panite kokku. Et põhimõtteliselt te panite kaks korda kõrvuti ja ühe panite kokku. Midagi seal nagu justkui on, statistika justkui näitab minu arvates. Ühesõnaga katseadist sellised tulemused. Aga nüüd meil on kindel plaan edasi minna. Sellepärast, et need vahemikud olid määratud klassikalise värvimuusika järgi. Et palun väga siit alla pole punane. Aga vaadake, mis meie kohvikus välja mõtlesime, oli see, et need tundlikkuses ja silma ja kõrva tundlikkus peaks olema kohakõtti. Ühesõnaga, homne päev ma nihutan seda skaalat. Ma nihutan seda skaalat niimoodi, et kõrvatundlikkus läheks ikka samasse, kus kohas on silmatundlikkus. Ja kui te soovite, siis tuleval aastal ma ei tea, kui see päevade teeme uue katse. No nii, suurepärased katse ja siis tuleb. Ja kas tekkis mõni küsimus? Pealtvaatajad kuulajad katsejäänest julgas. Nii. Mul tekis sõike, kas küsimus või mõte, aga et kas see on seotud emotsioonidega, et inimestel on värvidega mingi emotsioon seotud ja samamoodi on heliga. Ma saan, et sulle seda... Et kas see, et me niimoodi eksisime ja saime kahe, kas see võib olla seotud emotsioonidega, et kuna inimestel on emotsioon, mis on seotud värvidega ja emotsioon, mis on seotud helidega, et siis äkki, kui me näiteks sinise puhul sageli leiame, et I'm feeling blue ja see on madal, et seal võib tekida nagu eksimus sisse. Ja, no muidugi te tavasite hella kohta, eks ole. Aga see pole aus võitlus sellepärast, et kultuur on teatavasti üks igavane segavane jamps. Ja need kihistused, eks ole, mida me õpime sisse, loomulikult segavad meie teist. Aga loomulikult on selle sada, sest et tegelikult kui me mõtleme kas või näiteks nende samade helikoolete peale, kes siis just kui mingisugused sellised sünesteetilised teosid lõid, nagu näiteks Skriabin või Rimski Korsak on mõtles nagu see näiteks see Skriabini nagu ettekujutus sellest, mis värvi peaks olema mingisugune erinev klah või siis õigemini erinev helisti. Aga nüüd me oleme jälle hädas, sest et see, mida me teile lasime, oli siinuselid, eks ole, mis on siis nii-öelda ilma just kui ülemhelideta heli. Aga siin, kui me räägime juba näiteks klaveri peal mängitavast helist, on meil põhiheli ja siis osahelid ja nii edasi. Ja liiatagi, mis siis juhtub, kui me räägime näiteks helist, millel ei ole väga kindlad põhitooni või noh, mis on nüüd nii-öelda klassifiseerub, siis klassikas mõistus müraks, eks ole. Ja nii edasi, nii edasi, rääkida sellest, kui mitu heli korraga mängisime ja kui me mängisime ka näiteks veel, ma ei tea, sellise minoorse kolmkõrva, eks ole, või jumala eest, kui me näiteks Pärtiga hakkasime nii edasi, mis värvide siis näete. Aga noh, loomulikult ei olegi keskkonda, kus meil oleks üks värv korraga ees ja kõik see asi on ka kirju ja nii edasi ja kõik see kultuuri kõik ja kõik nii edasi. Aga midagi, me äkki kaevame välja siis, kui keegi peaks mälu kaotusega kultuuri ajal sünni hävitama, näiteks. Ei tea, kuidas. Mul on küsimus, kas Teatri- ja Muusikaakadeemia kognitiivse psühholoogia professor Jaan Rossil, on ta professor, ma ei tea, on ka seisukohtas, on ta ka selle värvi küsimusega tegelenud, et objektiivse tunnetuse? Minu teada ei ole. Matemaatikul on huvitavad numbrid ainult. Aga mina kahtlustan, et nagu kogu selle skeemi juures ongi nagu numbrilised näidud on väga ilusad ja kui noh, näiteks see klaviatuur on teada, et Skriabin kirjutas ühe teose ja Prometheus on selle nimi, kus tal oli valguspartituur sees, et selle jaoks konstrueeriti see instrument, mis on teada, aga instrumenti klafid ei olnud värvilist, need olid tavalist värvi ja keegi tegelikult täpselt ei tea, mis värvi valgust lasti erineva klafi vajutamise. See pole ka muidugi päriselt tõsi. Ma julgeks vajada sellepärast, et Skriabini muusiumis on olemas selline instrument, kus... Ja on instrument olemas, aga värve pole. On küll, sest seal on värvilised lambikesed, mis lähevad siis põlema, kui vajutada teatavad klahve, eks ole, et see on nii-öelda siis värvi ja orel.
See on rekonstruktsioon minu teada. Aga idee põrk baasi. Aga me ei tea, kas need värgid vastavad tööle ja lisaks tõeliseks, et Brahmsil oli oma ettekujutus värgides, Mozartil oli oma ettekujutus värgides, et ei näinud üldse mitte kuhu. Siia tuli sisse praegu sõna, kas vastavad tõele. Kuidas inimene üldse õpib värve tundma? Ema ütleb, et see on roheline. Ja laps jääbki ja keegi saab kontrollida, mis teise lapse peas on ja kuidas moodi teine inimene rohelist tunnetab. Minul on tütrega täiesti põhimõtteline vastuolu. Kui on mingisugune värv, mis on, nagu mehe läheb ütlevad, Marskoi Valnõi, siis tema ütleb sidin ja mina ütleb roheline. Kas see on mu käsi või ei ole? Mädis, kui sa leiaksid äkki selle tabeli, ma tegin tegelikult oma väikesest uurimusest tabeli, mida mis ma ei tee korralda ühtegi hääletust, aga see on huvitavad tulemused. Kui sul mu ema, see on sinine toga? Ma tahtsin ka ühte asja küsida, et kas ei või probleem olla selles, et kui me õpime nüüd ära selle, et ühes otsas on eri kõrgus peab olema sinine ja teises otsas peab olema punane, et me hakkame seda rakendama hiljem, siis kui me need värve näeme ära õpituna selle asemel, et tegelikult kasutada seda, mis me tunneme nagu selle värvi puhul. Et võibolla see, et me õpime nagu seostuma, et aha, et me tegime valest, et tegelikult see värv on sinine peaks olema hoopis kõrge, et ma eksin, et tegelikult ja ma õpin ümber, et kas see võibolla nagu programmeerida meid. Kas on seotud siis heli ja värvi? Jah, ma olen selles mõttes, et kui ma tunnen, et rohel on näiteks madal, aga tegelikult asub seda skaala hoopiski kõrgel või vastupidina. Et ma õpin selle nüüd selle skeemi järgi ära, nagu kuidas tegelikult see spekter nagu on. Aga samas, see on mingisugust teadus, mida sa julged väita, et see on neutraalne. Et sa ei ole midagi ära õpinud ja sa lihtsalt nagu, ma ei tea, mingi puhta, ma ei tea, mis seisandi pead ütled mulle, räägid mulle tõest. Et selles mõttes sa õpid ju nii, et noh, üks kõik, mida sa õpid, et algusest peale. Ma olen nõus sellega, aga mulle tundub lihtsalt see, et see ongi võibolla õppeprotsessi nagu võib juhtuda, et noh, see ambivalentsus läheb sealt kaduma, et me õpime selle skeemi ära, kuidas nagu neid asju seostada, aga tegelikult võibolla me ei peaks üldse selle skeemi niimoodi ära õppima. Nõus, aga tegelikult see nii-öelda meie väike humoorikas uurimus, eks ole, tegelikult ei pretendeeri sellele, et me looksime need õiged suhted nüüd ja edaspidi peaks kõrge heli puhul kasutama sinist tooni, vaid pigem, no mind näiteks intrigeerib just see olukord, et kas on näiteks võimalik võimendada mingisugust tajuelamust, kui kasutada siis selliseid nii-öelda vastavaid helisid või siis toone, et kas see kuidagi viisi võimendaks midagi. Ma tegelikult üldse ei kindlasti, ja osad inimest on värvi pimedad ka. Ei, ma mõtlen seda, et kui seda niimoodi automaatselt tõlkid, et kas see nagu kuidagi... Aga sellest ei tea ju näiteks, kui me näiteks kujutame... Et kui me transponeerime näiteks selle heli lihtsalt mehaaniliselt alla, et kas sellest tuleb või võiks midagi tulla nagu niimoodi, et... Aga... Et näiteks, et kui meil on heliharmoonia mingisugune ja me transponeerime selle värviharmooniaks, kas meil tekib mingisugune, või kas meil tekib üldse värviharmoonia, see selles mõttes nagu... Võt ei tea. See oleks huvitav proovada. Tule vaata! Ja me katsetame seda edasi. Maikel on järgmine aasta võibolla. Eks kui grant leitakse, eks ole? Just imetus! Jah, jah! Kõik on selline, et ma olen suur paletti. Ei, see on... Kõik on vagetusest. Intrigeeriv küsimus objektiivsusest, eks ole? Mind ei kriigi, vaid see siin on nii hele. Mina paret, see on see rõse viga. Ja ma võitsin kogu ära. Mina võitsin tegelikult madalat, siis ma arvasin, et see lilla või midagi. See olen. Villat ei kuld. Need värvid olid nagu selles mõttes see värvi skaala, mis on sinimus, kõik kirjus eksimatud, toitsid ära, et siis sinimus on kõige kavalamad suhtsid öelda merevärv. Ma küsin, kas see on sinine või roheline? Just. Aga see jah, see on see värv. Lihtsalt oma praktikas on mul villan sellest, et me ei ole kogu leppinud. Ma ei saa töökodades öelda, et võtan selle sinise sealt mäletate ju. Aga
mõtlesin seda rohelist. Et see segab tööd siis. Ma näen, et tohut huvi on selle asja vastu. Mul on veel väga palju jooniseid, mida ma võin näidata. Et kuidas moodi silm näeb, et mida, mis on, kuidas silm värve näeb. Aga seda ma täna rääkima teile jahka. Sellepärast, et meil tuleb kohe see big band ja sellest ei taha sulle loobuda. On ju õigus. Just. Ja enne kui te nüüd siit saalis saate korraks minna pausile, siis... Meil oli Taavistoni hea klipp. Madis, kas sul leiad veel selle? Vaatame korraks Taavi klippi ka ära, kui... Aga te võite juba minna ka pausile. Thank you.